Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Bu Haberler informatsion programması, studiyada Midat Halilov buluna. Bugünki yayınımızda böyle vaqialar aqqında. Enver Kroş apiste qaldırılğan. Ne içün işğalci mahkeme apellâtsiyanı adliyecilersiz baqqan? İlhaq etilgen Qırımda insan aqları meselesi ep fenalaşa, Meclis maruza azırlağan. Saharov mukâfatı, qırımlılar arasında cesürlik mukâfatını kim aldı? İşğalci mahkeme oktâbr ayında keçirilgen bir kişilik piketlerniñ iştirakçisi Enver Kroşnı apiste qaldırğan. Onıñ şikâyetini qapalı rejimde adliyecilersiz baqılğan. Ne sebepten, Ennam Bulatov aytıp berecek. Mahkeme toplaşuvından evel Enver Kroş ömür arqadaşınen körüşmege izin alğan. Ayşeniñ sözlerine köre, Enver özüni yahşı is ete ve SİZOdaki şaraitke şikâyet etmey. Enverniñ tevqif etilmesi evelden planlaştırılğan edi, degen Enver ömür arqadaşına. Vesiqalar olmamazlığı sebebinden problemler çıqqan, başlığı şikâyet etken. Aqay bir paket vesiqa olmamağanını eşitken. Oña saat birde telefon açqanlar. Demek, er şey planlaştırılğan edi. Bugünki oturışuv qapalı rejimde keçken, adliyeci bile kirsetilmegen. Emil Kurbedinov Kroşnıñ apellâtsiyası baqılmasına vaqıt deñiştirilmesini istegen, bunı red etkenler. Şu vaqıtta adliyeci Hizb ut-Tahrir işi boyunca başqa mahkeme oturışuvında eken. Bu mahkeme oturışı Rostovnıñ Şimaliy Kavkaz arbiy mahkemesinde keçirilgen. Kurbedinov bu mahkeme protsessinde Aqmescitniñ arbiy mahkemesinden Zair Smedlâyev ile videobağ vastasınen qabaatlanğanlarnıñ menfaatını qorudı. Zasedaniye po delu Yalta. Hizb ut-Tahrir işi boyunca mahkeme oturışını başqa künge avuştırıldı, çünki Enver Bekirliniñ adliyecileri kelmegen. Enver ağanıñ qoruvına aqqını bozmamaq içün, oturışuvnı fevralniñ on dördüne saat on beşke, soñra ise on beşine saat onğa ve fevralniñ yigirmine qaldı. Başta mahkeme başqa vaqıtqa tayinlengen, amma onı bir saat evel keçirmege qarar alğanlar. Aynı vaqıtta Enver Kroş boyunca da mahkeme ötkerilecek edi. Mahkeme vaqtı saat on birge tayinlengen edi, amma ne içündir onı saat onğa avuştırdılar, çünki adliyeci başqa mahkemege ketip, mında kelip olamağan. Hizb ut-Tahrir işi boyunca mahkeme bir saatten ziyade sürmedi. Enver Kroşnıñ bergen apellâtsiyasına da çoq baqmağanlar. O, apiste fevralniñ dörtünece qalacaq. İşğalci akimiyet Kroşqa on künlük apis cezası belgilegen. Yanvarniñ 25-inde Enverniñ evine küç idaresiniñ hadimleri kelgen. Onı 2012 senesi içtimaiy ağlarda yerleştirilgen materiallar içün ekstremizmde qabaatlaylar. Bu Enverniñ birinci yaqalanuvı degil. 2015 senesi dekabr ayında Rusiye küç idaresiniñ hadimleri faalni elektrik aqımınen qıylap, narkotik satmasını boynuna almağa mecbur etken ekenler. Ennan Bulatov, Yuliya Vene, haberler, UA-Qırım. Aqmescitte işğalci mahkeme yañlız piket iştirakçilerine para cezasınen bağlı apellâtsiyanı red etti. Bunı Qırım birdemligi bildire. Yanvarniñ 31-nde Abdulmalik Susanov ve Rustem Kurkçiniñ işleri boyunca oturuş keçirildi. On biñ ruble cezası böyle de qaldı. Bundan da ğayrı, mahkemeci qoruv tarafına 200 saifeli davanıñ köz etilüvine tek on daqqa bergen. Qoruv tarafı temsilcileriniñ fikriline köre, dava içün yapılğan ekspertiza doğru şekilde yapılmağan. Lâkin sanki dersiñ qadı ekspertizanı davadan çıqmasını istemegen. Birinci instantsiyanıñ qararını mahkemeci deñiştirmedi. Mahkemeci başqaları kibi bütün muracaatlarnı red etti. Amma o, mahkeme salonında foto ve video çekmege razılıq bergen, biz ayrette qaldıq. Pek loyal mahkemeci tüşken. Dört yıl devamında işğal, Qırımğa ve qırımtatarlarğa nasıl qol tutmaq mümkün? Bu aqta bugün Avropa parlamentinde laf yürsetildi. Konferentsiyanı Avropa parlamentindeki Çehiya azası Yaromir Ştetin ve Mustafa Cemilev açtı. Qırım ne olacaq diskussiyasında Meclis vekilleri Ahtem Çiygoz ve İlmi Ümerov iştirak ettiler. Olar bütün dünyanı Qırımda martnıñ on sekizinde olacaq prezident saylavlarını tanımamağa çağırğan. Uquqmayetcileri Qırım işğallerinden azat etilmesi içün ne yapmaq kerek olğanını ayttıp bergenler. Bundan ğayrı, birinci sefer Avropa parlamentinde Mustafa vesiqalı filmi kösterilecek. Milliy Meclis 2017 senesi işğal etilgen Qırımda insan aqlarınıñ bozulması boyunca esabat taqdim ete. Keçken sene Rusiyeniñ nezaret etilgen akimiyet qırımtatarlarnıñ etnik sebeplerinden taqip etken qanunsız tintüvler keçirgenini ve insanlarnı tutıp aluvlarını siyasiy esaslı işler açqan. Yıl devamında ilhaq etilgen yarımadada dört insan yoq olğan, 286 insan tutulğan, 340 insan sorğunlanğan. Bundan da ğayrı, bir kişilik piketlerniñ iştirakçilerini de tutıp alınğan. Endi sistematik şekilde tintüv, sorğulav, tevqifler yapılıp, adamlar tutulıp alına. Amma ep bir bir kişilik piketler bütün bu adiselerge çoq tesir etmekte. Bu da Rusiye farqlı aktiv areketlerden qorqaqnı ve insanlarnı er türlü yollarnen qorquzmağa areket ete. Politika Putina i. Putinniñ ve zemaneviy avtoritar Rusiyeniñ siyasetidir. Olar Qırımnı Rusiyeniñ bir parçası dep saya ve olar Rusiyede ilân etilgen şeylerden farqlı tüşüncelerni eşitmege alışmağan. Ukraina Tış işleri naziri Pavel Klimkin ve OBSYE başlığı Angelina Alfano körüşüvinde ilhaq etilgen Qırımda insan aqları bozulması aqqında söz yürsetti. Pavel Klimkin ukrain siyasiy mabuslerniñ azat etilmesi içün İtaliyanı Rusiyege qarşı sıqıştutuvlarnı toqtamamasına çağırğan. Biz içün pek müim qısım, mabüslerimizniñ azat etilmesi ve bu meselede OBSYE büyük yerni ala. Eminim, İtaliya akimiyeti sıqıştırmalarını devam etip, bizge bu meselede yardım ete bile. İşğal etilgen Qırımda insan aqlarınıñ bozulması aqqında Petro Poroşenkonıñ Alfonsonen körüşüv yapqan vaqtında söz yürsetildi. Ukraina prezidenti İtaliya OBSYE missiyanıñ esas vazifeleri arasına Donbass meselesini kirsetkenini içün minnetdarlığını bildirdi. Donbassta qanunsız şekillengen cumhuriyetlerniñ boyevikleri ilhaq etilgen Qırımda silâ ala, Ukraina şarqına silâ Rusiyeden ketirile. Bu aqta Ukrain Mudafaa nazirliginiñ istihbarat idareliginde haber eteler. Nasıl silâ ve o nasıl etip ketirilgenini Ruslan Halapov araştırğan. Ukraina arbiy istihbaratı ilhaq etilgen Qırım ve Donbasstan silâ ketirilmesiniñ eki esas yolu olğanı aqqında haber ete. Birincisi Azav deñizden, ekincisi ise qaradan Keriç köpründen Rusiyege, andan Donetsk ve Lugansk vilâyetleriniñ boyeviklernen nezaret etilgen territoriyalarına. Em birinci, em ekinci etapta silâ ketirilmesi Rusiye Federatsiyası tarafından nezaret etildi. Birinci etapta bunı FSB ve Rusiye Silâlı quvetler Baş ştabınen istihbarat idaresi keçirdi. Şimdi ise bu meselelernen Cenübiy arbiy okrug oğraşa. Qırım ilhaqından soñ ukrain arbiyleri bir qısım silâ ve tehnikanı çıqarıp yetiştirgen. Amma 2014 senesi iyül ayında Vladimir Putin bu protsessni toqtata. İlhaq etilgen yarımadada ukrain silâsınıñ tahminen 90 faizi qaldı, dey istifadaki polkovnik Oleg Jdanov. Kalaşnikov avtomatlarından başlap MiG 29 qırıcalarına qadar silâlı quvetlerniñ terkibine kirgen er şey, şu cümleden gemiler, tanklar, bronetransportörlar ve arbiy maşinalar da qalıp ketti. Ukrain silâları Qırımdan Donbassqa yollanılğanını ve Rusiyede qullanılmağan T 64 tanklar qullanğanını ATOda tasdıqlaylar. Putinniñ Ukrainağa gemilerini qaytarmaqnen bağlı teklifi hırsızlağan tehnika yarımadada endi qalmağanını köstere, dey eminliknen ekspert Vladislav Seleznöv. Donbass işğalcilerinden azat etilgen vaqıtta İnkerman ve Kefe anbarlarında saqlanılğan silâ tapılğan. Anda tapılğan vesiqalar da bu silâ başta ukrain arbiy deñizcilerine ait olğanını tasdıqlağan. Zapt etüv ve ilhaq etilgen Qırımdan Donbassqa ukrain silâsınıñ ketirilmesi halqara normalarına zıt kele ve qabaatlı şahıslar içün cinaiy mesüliyetni közde tuta. Rusiye Federatsiyası bu silâ qanunsız gruppirovkalarğa bermesi cinaiy iş kibi tanıla bile. Rusiye tarafı bu mesele boyunca şimdilik iç bir izaatlar bermey. Ekspertlerniñ fikirine köre, ilhaq etilgen Qırımda qalğan silânı qaytarıp, Rusiye Donbasstaki davağa özüniñ iştirak etmekni gizlemek istey. Ruslan Halapov, Olga Kovalenko, haberler, UAQırım. Zemaneviy qaramanlar Andrey Saharov adına mukâfatlar alğan. Rusiye ükümetinen maküm etilgen Qırım jurnalisti Nikolay Semena Cesürlik içün ordenini alğan. Ondan ğayrı, Moskvada qanunsız tutulğan Ukrinform mühbiri Roman Suşçenko da bu mukâfatını qazanğan. Premiyanı jurnalistniñ yerine apayı ve qızı alğanlar. Qırımlı rejissör Oleg Sentsovğa da bu mukâfat nail olğan, şimdi o Rusiye apishanesinde buluna. Onıñ içün ordenni Olegniñ qız qardaşı Natalya Kaplan alğan. Премия за мужество – это Cesaret mukâfatı ayrı bir mukâfattır, o tek beş insanlarğa berile. Teşekkürlerimizni bildirmek içün bu mukâfatnı daa çoq şahıslarğa berilmesini içün yol berdik. Bu sene bizler yedi devletten kelgen 80 şahısnı mukâfatlandırdıq. Sabah namazından soñ hayırlı haber. Qırım birdemligi teşkilâtınıñ faali Server Mustafayev sabah namazını qılğan soñ doğulğan qızı aqqında haber alğan. Bu aqta o öz Facebook saifesinde malümat bere. UA Qırım taqımı Server beyni hayırlap ve qızı öz milletini sevgen ve hayırlı evlât olğanını tiley. Bunen men sağlıqlaşam. Studiyada Midat Halilov çalıştı. Bizni iş künleri seyir etiñiz ve Facebookta UA Qırım saifesine qoşulıñız.